Assalamu alaikum, aijja Disemboror 15 tarík, 2024. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Rohingyar babote buddí doiya Doktor Kholilur Rohman hoódde, Bangladecór babote Turkir embasi só dhái uggúa Bangladeci rifúzir kemor mazé aiccé dé híyan zana giyé. Goto hailla ítara aiyóre Rohingya rifuzi ókkol, iyunor adikari ókkol, NGO ókkol edde INGO r manúic ókkol loi dola óiye dé híyan zana giyé. Ar hítarar loi solla mocora ókkol ó goijjé. Rohingya ókkol bisar faibar babote, sanne izzot ar hefazotor sáte decót zaibar babote yó hotábatri hoiyé. Rohingya rifuzi ókkol aziya 8 bosórot uiththé dé, decót zai faribar ek hoda hálot boni no aiyé dé. Ottó ibár mazé Bangladecót ehón asé dé sorkar ibáye Rohingyar mamelare hál goríbar zure sure kucíc gorér. Bangladec Bormar bordarore Mog bagi eye kobza gorí rakíle yó rifuzi ottún wafisi goríbar mamelare hítara gorí no faribó buli Mogor siyasi tonzim AFP partir ceyarmen Doktor A Monge midiyar mazé boyan diyé. Ehónor thaimot Mog bagi ókkole Bangladec edde Bormar bordaror elaka Mongdu Bosidongore furafuri kobzar mazé aní félaiyé. Ottún wafisir mamela hoóde híyan duwá sorkaror mazé gorí fare dé. Rohingyar rifuzir mamelare hál goillé e bordar elakare Bormar sorkarottú faa foribó. Tarár hátot zetodin bordar no aiyé totodin foijjonto mamela yían hál goitté muckil asé ar Bangladecóttu yó rifuzir fuzare buá foribó buli hoiyé. Duniyat soledde ain mutabek bagir dhái loiyóre hotá hoibálla rasta nái. E hoóde híba yó uggúa zatir hátiyar dóri dhái. Híyar baade Mogor tonzimore duniyaye kobul goríbo no goríbo yíanor uore yó darmodor goré. Moge ekkán dec banai no fare dé hísabe duniyaye tarár loi hotá hoibar nái. Uá edde mailar dhoilla Mog bagi e hoóde híba Bangladecór sorkar edde intarnecenal dhái ókkol loi hotá hoit hoi farit fare, kintu ar saidottú ARSA ARSO r dhoilla Musolmanottú hátiyar dóijje dé dhái ókkol asé dé, hín loiyóre mukabel ówa foribó. Bangladecór sorkare yó hoódde hondilla hoilé, Mog bagi hoóde híba sorkar noó dé hísabe tarár loi hotá hoibar rasta nái. Kintu Rohingya ókkol ottún wafisi goríbar mamelat Arkanor mazé takotuwar boni táikke dé, er babote yó sinta bába gora foribó buli Bangladece hoiyóre aiccé. RRB sóiyoddá fúniyaré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.